Si, no, definitivamente por kambia. Esaki ta gewoon un proseso a kuminsá. E proseso ta ku a yega un akuerdo entre gobièrnunan, anto el a bai parlamento. I den parlamento tambe, parlamento mes, parlamento hulandes mi ta papiando, parlamento mes por trese kambionan den e proposishon di lei, semper i kuando e paisnan ta di akuerdo ku e kambionan hinká aden. Pasobra mester tin, manera e palabra mes ta bisa, mester tin konsenso semper. Ke men si parlamento hulandes ke trese un kambio, e paisnan envolví mester di akuerdo kuné. Si no, e the deal is off. Ke men ta sumamente importante pa durante henter e trayektoria aki nos parlamentonan ta envolví, nos parlamentonan trata di influenshá e tratamentu di lei den nan fabor i ta keda semper espasio te na final, pasobra e lei lo no drenta na vigor pa e próksimo kuater, sinku, seis lunanan. Lo keda espasio te na final pa por bisa ku bo ta pro òf kontra di e proyekto di lei ku ta na riba mesa. Pero sali bisa for dje awor ku bo ta kontra òf pro ainda ta prematuro, tuma bo tempu i pasa dor di e proseso ei.